Itu BOC te, itu bitor te eneka banai toh he, sabi toh he. Dikhise? Eneka banai toh, eneka banai kena yate tanki rakhe toh, tanki rakhi na aru yate para tel supply kore na. Itu ase de. Dikhise? Itu ase tai la tanki. Itu tanki tu kote ase koile, itu tanki yate halibole ase toh. He, sabi toh. Loha nohoi de itu. Apni khan bhabibo itu loha ase, loha nohoi. Loha nohoi toh, plastic. He, plastic type ase toh, he, sabi toh. Dikhise? Loha nohoi de. Yate itu bitor te tel halibo. Aru moikhan jai na BOC te tel loi de, itu ase de. Dikhise? Moi bi first tu loha bhabise. Itu loha nohoi de, sabi. Dikhise? Moi loha bhabise, itu loha nohoi toh. Na, he. Kile loha rakhise koile tu itu biya hobo na. Thanda rakhibole tu plastic type ase. Plastic hoile bi eman kara ase de itu. Itu ase toh he, ekta ase itu. Lukhijan te ase itu. Kote ase koile Lukhijan.